Tsis yog txhua tus uas hu kuv has tas, Tus Tswv, tus Tswv, yuav tau moog txug hauv teb chaws qaum ntuj, tsuas yog tus uas ua raws li kuv Leej Txiv uas nyob saum qaum ntuj lub plawv nyam txhaj moog tau xwb. Thaum txog hnub ntawd yuav muaj tib neeg coob coob hais rua kuv tas, Tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe qha koj txuj lug, hab tuav koj lub npe ntab dlaab tawm, hab tuav koj lub npe ua txhua yaam txuj ci tseem ceeb los tsis yog? Thaum ntawd kuv yuav hais tseeb rua lawv tas, Kuv yeej tsis paub nej kag li, cov niam tib neeg ua phem, cia li khiav ntawm kuv moog. Mathais tshooj 7 nqai 21. Qhov nqaij nuav nwg tseem ceeb, nwg tseem ceeb yog vim has tas tus Tswv Yexus nwg hais, mas nwg hais ntsaj ntsaim rua cov ntseeg no na. Qhov nqaij nuav nwg tsis yog hais rua cov kws tsis ntseeg no. Qhov nqaij nuav nwg hais ntsaj ntsaim moog rua cov kws neeg kws ntseeg nwg no na. Vim nwg yeej hais zoo zoo hais tias cov kws tuav nwg lub npe ua txuj ci ntab dlaab khu mob khu nkeeg ntau yaam ntau tsaav. Tab sis thaum xaus nkaus no tes nwg has tas nwg tsis leeg paub puab, cov nam tuab neeg kws ua phem no na. Nyob huv lub lug Greek, cov tuab neeg kws ua phem yog muab txhais tau tes yog hais tias anomia no na. Lub lug Greek anomia nuav mas yog muab txhais rua Meskas no tes yog has tas tus neeg kws tsis tsoj cai no na, lossis tsis fwm txuj cai lossis the law no na, txuj kev cai no na, lossis Hebrew the Torah no na, lossis Torahless no na, cov neeg kws tsis tsoj cai tsis fwm cai ua ywj sab ywj ntswg. Cov tuab neeg nuav yog cov tuab neeg kws Yexus hais li hais, cov kws lug Yexus hais hais tias thaum kawg txawm yog nej ua ntau yaam txuj ci ntawm kuv lub npe no los kuv yuav tsis leeg paub mej. Txuj kev cai nuav cas nwg vim le caag nwg hais le tseem ceeb ua luaj es Yexus hais le saib muaj nuj nqe. Ib txhais tshawj puab kuj nim no hais tias tus Tswv lossis tus Cawm Seej lossis Yexus tau muab tshuav sau tus ntoo khaub lig. Tiam sis yog peb nyeem Yexus cov lug hais nuav no tes peb to taub hais tias Yexus tuav txuj cai no na. Yexus nwg tsis tshuav txuj kev cai os. Txuj cai kws Yexus tshuav no tes yog txuj cai kws tua tsaj theej txog no na. Tab sis hais txog txuj cai kws yuav tswj kav tuab neeg lub neej, tsis hais tus kws muaj av muaj teb muaj tsaj muaj txhu, muaj qhev lossis muaj vaj muaj tse, lossis yog ua tej nom tswv lossis ua pov thawj loj huv lub tuam tsev. Cov kev cai nuav haiv neeg Yixayees yuav tsum tsoj. Nyob rua tom maj saab qhua, Vaajtswv tau muab txuj cai rua haiv neeg Yixayees. Nwg txib Mauxes kuas muab cov lug qha rua cov me nyuam Yixayees kuas puab paub tsoj puab lub neej lossis kuas puab ua ib haiv tuab neeg kws tsoj cai no na, es tsis txhob ua ywj siab ywj ntsws lossis ua ywj faj ywj fwj. Yog peb saib rua tam sim nuav ntawm kev ntseeg, tuab neeg yuam kev dleb lawm, vim hais tias nyiag yuav ua le kws nyiag lub siab nyiam, yeej muaj taag le lawm. Qhov nuav yog qhov kws Yexus le hais cov lug ntsaj ntsaim moog rua cov ntseeg. Txawm yog puab yuav ua txuj ci ntawm puab tej tshawj, lossis puab yuav qha nwg lub npe, lossis ua ntau yaam, yog tas puab tsis fwm txuj cai kws Yexus fwm, txuj cai kws Yexus tau taug hab Yexus tau qha nwg cov thwj tim kuas puab yuav tsum ua raws le hov. Nub kws xaus, kws thaum Yexus lug, tes Yexus yuav tsis leeg paub cov tuab neeg nuav no na. Vim puab lub sab ua le kws puab lub sab nyam, tab sis rua ntawm Yexus txuj lug lossis txuj lug kws Vaajtswv tau muab rua Mauxes txib rua haiv neeg Yixayees, puab tsis fwm, nub ntawd tes Yexus yuav tsis paub puab no hab no na. Cov lug nuav Yexus le hais, hais tias thaum ntawd no na, kuv yuav leeg tsis paub puab no na, kuv yuav tsis paub puab yog leej twg, cov nam tuab neeg kws ua phem ua qas no na. Kuas peb to taub has tas txuj kev cai tsis tau muab tshuav. Qhov kws tau muab tshuav no tes yog txuj kev cai kws theej txhoj, vim has tas tej tsaj txhu tsav tshaav yuav tsi muaj feem theej txhoj tau tuab neeg tej kev txhum no na. Yuav tsum nij ib tug tuab neeg has lawv tav qhov kws zaam lub txim tuag. Qhov nuav yog qhov kws tus Tswv Yexuaj lossis ib txha kws muab hu Yexus. Qhov nuav yog qhov kws tus Tswv Yexuaj has lug tuag theej txhoj lug txav txim ntsaj ntseeg, kom muab qhov kws theej txhoj tus tsaj hov dlaws pov tseg, es peb thov nwg tes nwg zaam peb lub txim. Tab sis has txug tej kaab li kev cai kws peb yuav ua peb lub neej, tsi hais tsua lub Sav Npam lossis hais tsua tej yaam kws kev noj kev haus hab lwm yaam, tej nuav tes yeej tsi tau muab tshuav. Kuas peb to taub le nuav, kuv muab qhov lug nuav rua mej lug xaav zoo zoo, seb mej xaav le caag. Cov lug Yexuaj hais nuav, nwg tsi yog hais rua lwm haiv tuab neeg lossis lwm haiv tuab neeg kws tsi ntseeg. Nwg has ntsaj ntsaim moog rua cov kws ntseeg nwg no na. Kuv muab qhov nuav rua peb lug kawm le nuav xwb, lwm zag peb mam rov qaab kawm ntxiv.